والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. Amaa pɔi di dina aya shɛli din kana ni dina di yɛn duba Naawuni ni yɛli ti ni kaman adiini shɛli kani ka ŋun duba Naawuni saɣi ti faashee o daadiini faashee musulinsi daadiini ŋɔ din nyɛ adiini shɛli ŋun duba Naawuni ni saɣi ti di mi ka bi na ka nasara Najiran laribawa tin shɛŋa bini ka booni Najiran bin daa kana n ti niŋdi anabi naŋgban kpɛm ka a chaŋ anabi Isa yɛltɔɣa puuni lala aya ŋɔ sheena Duuma Naawuni ni tɔɣisi kaman adiini shɛli kani ka o saɣi ti li to ashe musulinsi daadiini amaa sokam zaa sa ninvuɣ shɛba ban mi niŋ ka yaa ti niŋ o naŋgban kpɛm ŋɔ maa bɛ ni naŋgban kpɛm lahi ni zuɣusaa ni tali ka ashe Duuma Naawuni ni baŋsim ba ka bɛ mali di baŋsim bɛ litaafinima puuni. Bin nyɛ bɛ litaafi puuni n-nyɛ anabi nahimba ni bɛ litaafi maa puuni amaa boli kahili ka bɛ saɣi ti anabi ʒirimankai ni maŋkɔŋɔ ni anabi binyɛra bani Israaila puuni di zuɣu nyɛ bɛ bi saɣi ti anabi ka niŋ chɛfuritali ni anabi anabi Bɛ niŋ chɛfuritali ni Duuma Naawuni, ka niŋ chɛfuritali ni ka bɛ saɣi ti anabi ni anabi nyɛla anabi, domin bɛ di bɔri ni anabi maa yɛla Bani Israila puuni na, ka o mi bi yɛla ka lala maa ni. Ka bɛ kana ti bɔri ni bɛ niŋla hujja zali kadama di anabi Isa nyɛla Duuma Naawuni bia. Ka anabi mi yɛli Duuma Naawuni anabi Isa pala Duuma Naawuni bia anabi Isa nyɛla Duuma Naawuni dabili kamani sokam ni nyɛ Duuma Naawuni dabili shɛm ka Duuma Naawuni yɛli ni bɛ kamina ni bɛ ti ŋmɛ naŋgbankpɛno ni ŋuna fa in haajuuka faqul aslamtu wajhiya lillahi di nyɛla bɛ kamina ni bɛ ti niŋ naŋgbankpɛm zaŋ chaŋ anabi Isa yɛltɔɣa ka bɛ saɣi ti ka dama anabi Isa nyɛla Duuma Naawuni dabili bɛ mi naŋgbankpɛm maa zaa daa nyɛla bɛ daa saɣimi ti kaman anabi Isa nyɛla Naawuni bia n-nyɛ o bee Naawuni n-nyɛ o bee ŋun pahi ka nyɛ Naawuni bee o ma nyɛla Duuma Naawuni paɣa ka Adam mi yɛli ba kaman anabi Isa pala Duuma Naawuni bia ka Duuma Naawuni yɛli bɛ daa ti naai naŋgbankpeeni o yi yɛli ba kaman faqul aslamtu wajhiya lillazi man zaŋ binshɛɣukam zaasa n-zaŋ dali a Duuma Naawuni ŋun nyɛ ni so ŋun nam binshɛɣukam zaasa lala n-nyɛ li bɛn doli ma zaasa zaŋla chila yɛli ma kaman Duuma Naawuni ŋun nyɛ Nazaɣa bɛ zaa saɣi ti Duuma Naawuni. Amaa ninvuɣ shɛba bɛn ti litaafi bɛn nyɛ Yɛhudianima ni Nasaaranima ka bɛ zaɣisi pa binshɛɣu bɛ chaɣ bɛ ni zaɣisi ni jaahilchi bɛ zaɣisi ni ilimi ni baŋsim. Wal-ummiyiin bɛn nyɛ Larabawanima bɛn nyɛ Laraba chɛfurinima yɛlimaŋli bɛn daa ka baŋsim bɛn daa sabiri puuni nyɛla biɛla zuɣu ka bɛ boli ba ummiyiin. Domin bɛ bi karinda bɛ mi bi sabira bɛ daa mi sabi niriba maa puuni bɛ daa bi yaɣi bɛ zaa daa nyɛla bɛ ka baŋsim bɛ zaasa daa nyɛla ninvuɣ shɛba bɛ bi saɣi ti Anabi alayhi salatu wa salam ka Anabi salatu wa salam ŋun bɛ zaasa tila Duuma Naawuni yɛlimaŋli ka zaŋ binshɛɣu kam asali doli Duuma Naawuni. Ŋun mi zaŋ o maŋ niŋ dali Duuma Naawuni to o dolisiya ŋun mi zaɣisi ka zaŋ o maŋ doli Duuma Naawuni to o bɔriya. Ka lala yɛtɔɣa ni ka Duuma Naawuni nyɛla anabi bɛ saɣi ti o bee bɛ bi saɣi ti o o di zaa niŋ so. O tɔntɔni nyɛla o ni nyɛ o tahi tɔntɔni amaa bɛ dolisiya bɛ bi dolisi di bi nyɛ o o niŋ suɣulo ŋun dolisi o bela Duuma Naawuni sani. Ka kana ti doli tuun shɛli inna allazina yakfuruna bi ayatillah Duuma Naawuni n yɛri ti. Abu Ubaida ibn Jarrah ŋun daa kana ti paai Anabi alayhi salatu wassalam ni ninsalinima puuni ŋun daa zaa bɛn lee tuli pam n-nyaŋ sokam. Anabi alayhi salatu wassalam ŋun yɛli ni ninvuɣ so ŋun ku Duuma Naawuni daanabi bee ŋun ku afanima, afa shɛba bɛn ʒiɛya booni niriba kanna n-Duuma Naawuni sochibigi ŋɔ ni. Ŋun ku a bɛ puuni zaɣ yino, to di lan daazaaba n-tuli nyaŋ sokam daazaaba chiyaama dali. To di saha nyɛ Abu Ubaida ni ŋmaŋdi o chaŋ ka Anabi alayhi salatu ka o boli o na, o lan boli o wai Abu Ubaida Bani Israel di daa niŋya dahayindi ka bɛ kula annabawa pihinahi ni ata asibaasi. Bɛ ni ku annabawa pihinahi ni ata asibaasi ŋɔ, wai ka bɛ daalifanima yiɣisi niriba kɔbiga ni pisopɔin. N niŋ ba wa'azu yi ni niŋ shɛm maa yi bi mali ka bɛ gbahi ba ninkɔɣili n kuli paai annabawanima maa zuɣu. Ka di bɔna o shee ayɔna inna lazina yakfuruna bi ayati llahi aya ni ko shɛba ban niŋ chɛfuritali ni duba Naawuni aya nima o daadama nima wa yaktuluna nabiyina bighayri haqq ka kuri annabawanima ka pa yɛltɔɣa shɛli ka bi niŋ o bi niŋ binshɛli din tu ni o ku o dama o ku o ninsala faashee o ni tumla tuun shɛli din tu ni o ku Ya yi ma o kumi ka bɛ ni o ku ka ka o ku o labisi bee a'a o yila adiini ni ka yɛn ti ʒiya n tuhiri adiini maa ka bɛ ni o ku o amaa bɛ ku ninsal yoli ka o bi niŋ binshɛɣu din tu ni o ku o ka bɛ ku o lala ka bɛ daa kuri annabawanima ka pa yɛltɔɣa shɛli ka bɛ niŋ bɛ bi tooi taali shɛli bɔzuɣu bɛ booni niriba kanna sochibigi zuɣu ka bɛ ku ba ka pa yɛltɔɣa shɛli ni ninvuɣ shɛba bɛn ti yɛn maa niŋdi ba ni afanima bɛn gba booni niriba lala ka bɛ daa kuri ba ka pa ni bɛ niŋ yɛltɔɣa shɛli bɛ dii nyɛla bɛ booni niriba ni bɛ chɛ buɣa jɛmbu bɛ chɛ ninsalinima jɛmbu ka kana ti gaŋsi Duuma Naawuni jɛma di kɔŋko zuɣu n-na chaɣ bɛ kuri ba. Lala niriba ŋɔ Anabi alayhi salatu wa salam o ti lahi ba kaman bɛ taali n-galisi nyaŋ ŋun ka taali galisi. Ka Duuma Naawuni yɛr o yɛr Anabi ni o tim ba pupiɛlli lahibali amaa ni o tim ba azaaba lahibali. Bushaara nyɛla pupiɛligu bɛ lahi zaŋli kanna suhusaɣingu domi tɔŋ ŋɔ fabashirhum bi azabin alim o tim ba lahibali kaman buɣim azaaba din tula din na tabbata ni lala ni niŋ so zuɣu dimbɔŋɔ maa di ʒɛmi ti a ku afa ŋɔ bee a bi ku afa a niŋ afa ŋɔ tuuta bee a tula afa ŋɔ bee a bela ninvuɣ shɛba bɛ niŋ afa nim tuuta puuni a yi bi niŋ tuuba ni chiyaama dali Duuma naan ku chɛ a. Kaman pumpɔŋɔ ti ni yɛli tab shɛm ŋɔ, so lahi n-je afa so ŋun ʒiya tɔɣisi Naawuni yɛtɔɣa n-wuhiri kaman sunna m-bɔŋɔ, bɛ lahi je li. Bɛ bɔri afa so ŋun yɛn kana nti ŋmari ba shiri ka wuhiri ba binshɛɣu din bi niŋ kamaata. Zuŋɔ ka ka bɛ tuhi afa ŋun ʒiya n-tɔɣisi Naawuni yɛtɔɣa di yɛlimaŋli. N-doli sunna n-doli anabi yɛltɔɣa n-doli Kur'aani a yi tuhi o a yi bi niŋ tuuba to di Naawuni yɛla fabashirhum bi azaabin aliim a be ninvuɣ shɛba bɛn yɛn ti lahibali ni azaaba din tula to ashe a niŋla tuuba n-chɛ afanim tuuta niŋbu ka chɛ afanim biɛm niŋbu ka ka a ti ti yɛlimaŋli afa ka o daa lahi yɛltɔɣa din tɔɣisira. Afa ŋɔ di nyɛla o deegi anabi yɛltɔɣa ni anabi ni zaŋ yɛltɔɣa shɛli ti na n-duuma Naawuni yɛltɔɣa din nyɛ afa ni yɛltɔɣa nyɛ ŋun ti tuhiri o to duuma Naawuni ka anabi ka a tuhiri o maa a mi tuhi anabi duuma Naawuni ka a tuhi maa. Ni lala niriba ŋɔ maa habitat a'maluhum bɛ tuma zaa sa bɛ ni tum ka ti a tum viɛnyɛla habitat nyɛla tu shɛli din kpaai bahi dama Naawuni ni kpaai li bahi dunia ŋɔ puuni. Ni Chiyaama puuni. Chiyaama yaha, wa maa lahum min naasiriin, bɛ ka sɔŋda ŋun ti yɛn sɔŋ ba Chiyaama. Ni dee bɛ deegi Annabi n-tɔɣi n-taai yɛtɔɣ shɛli na, ka bɛ zaŋ Duuma Naawuni yɛtɔɣa la tum tuma. To, to jɛma kam a yɛn jɛm na Duuma Naawuni jɛli. O jɛli dunia ŋɔ mi jɛli Chiyaama. Chiyaama daa ti nyɛla ninvuɣ shɛba ŋun kɔhi ŋun kɔhi mi. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. Ka nima daa daa yɛli Annabi alayhi salatu wa salam, wa din mɔɣu bi nya ninvuɣ shɛba bɛn ti utu nasiiba min al-kitaab bɛn ti shɛba pini nasiib pini min al-kitaab din nyɛ Atawura ni Injil bɛn nyɛ Yahuudanima ni Nasaaranima yud'auna ila kitaabillah ka bɛ booni ni bɛ kana ka bɛ ti niŋ fukumsi ni bɛ litaafi maa Domin din ka bɛ ti yɛn maɣili ka bɛ niŋ hukumsi ni binshɛɣu din be litaafi maa puuni din ka bɛ ti yɛn maɣili ka bɛ zaɣisira ni bɛ ku kana domin bɛ mi pumpɔŋɔ bɛ taɣi adiini maa bɔzuɣu lala litaafi maa puuni di wuhi ba anabi nahingbana ni nyɛ shɛli n wuhi ba anabi sifa ni nyɛ shɛli n wuhi ba anabi ni yɛn yɔli shɛli polo di puuni bɛ yɛba ni anabi nyɛla ŋun yina akahali ayinayi ŋun nyɛ ŋun bali chilo asibiti ras o zabiri pala ajaadu ras o zabiri pala zab shɛli din doya din do dee o yaangi zuɣu ka lahi nyɛla ninvuɣu so ŋun mali niŋ ka o nini ni viɛli pam ka bi kana ti taɣali bin yɛn ni o zabiri o nyɛla zab kpula zab kpula ŋɔ bin kana ti taɣali ka anabi zabiri nyɛla zab waɣala asiba zab waɣala din doya bin yɛn ni akahali ŋɔ ainɛni ŋɔ bin na ka ti taɣali ni azraka ainɛni o ni daa pala pa chɛ sabili ka o daa bali nyɛla chɛ shɛli din ŋmani vakaɣali ka bi taai niŋ sifa yo bin boli ba bi kaai ti leei zaɣ bini ŋɔ bi daa ka bi zaɣasi don bi taɣa ni nahangbana ni nyɛ shɛli n taɣa a nasifa ni nyɛ shɛli bee ka ti labili n labi lihi bi nyɛ a nasifa puuni ka bi zaɣasi tam ka bi bɔri bi zaɣasi mi bee boli ba bi yɛn zaɣasi mi ka labi nyaanga bin bi yɛn gbaai gba bi tooi don bi taɣa taɣa binshaɣu kam zaa sa din bɛ di puuni na'am. ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. A yɛn wuhiri kaman bɛ daa nabi amaa ka bɛ zaasa n-daa lee niŋ chɛfuritali maa. Shɛba daa beni bɛ ti yɛlimaŋli ni anabi ka ti yɛn mali ni anabi sifanima. Ti puhi akatini Salman Faris o daa be bɛ puuni bɛn nya n-ŋɔ anabi sifa n-ŋɔ anabi biɛhigu ka yi bɔri anabi hal nti ti nya anabi Madina ni sifa shɛli bɛ ni wuhi maa ka o dolila sifa maa ka ti nya anabi ka bɛ sifa maa puuni bɛ wuhiya ni o bi diri sara bɛ sifa maa puuni bɛ wuhiya ni o dirila kyauta bɛ sifa maa puuni bɛ wuhiya ni o nyɛla ninvuɣ so ŋun mali suɣilo ŋun chɛ paɣa naa o bi mali zaɣ biɛɣu n-yɔri zaɣ biɛɣu o zaŋ zaɣ biɛli n-yɔri zaɣ biɛɣu dimbɔŋɔ maa sifa maa zaa ka Salmaan Farisi doli li Anabi alayhi salatu wa salam o ni paai Madina na ka o zaŋ dobino n-gari nti ti Anabi sara dobino pali piɛɣu ka tooi sara Anabi nimaani ka o di sara ka o kaai biɛɣu n-zaŋ dobino ni kuri n-ti lahi Anabi kyauta ka Anabi deei m-pii ŋubi ka o nya kaman Anabi shee maa ŋun ka bɛ ti yɛri maa to amaa bɛ pam bɛ daa nyɛla ninvuɣ shɛba ban lɛbi bɛ nyaaŋa biri bɛ bi saɣi deei Anabi sifa shɛli bɛ maa bɛ mi saɣi zaŋ laɣim tum tuma bɛ mi saɣi ka bɛ ni fukumsi domin bɛ mi ni bɛ yɛn ni fukumsi bɛn baŋ kadama de anabi so bɛ ni yɛli maa ŋuni m-bala bɛ ni bɔri ni anabi maa mi di nyɛla Ŋun yina bɛ puuni. Naam. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. Ni tara da domin bayani lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'dudat. Wata na ŋuna mi yɛli buɣum yaa buɣum ku ti ti. To ashe biɛɣu pihina shɛli ti yaannim daa jɛm naɣibil la. Anabi Musa alayhi salam o ni daa chaŋ Tuuri Siina ni o ti niŋ Duuma Naawuni ŋun daa jahi o mini Duuma Naawuni ti nya taba ka ti yaannim maa jɛm naɣibil la. Biɛɣu pihina mi ka bɛ daa jɛm naɣibil maa. Ka anabi sallam na o biɛɣu pihina maa kɔŋko ka buɣum yɛn ti ti. Di mi nyɛla yuun tuuli kam bakwai ka buɣum maa yɛn sheeri yɛn di ti yuuni kam bakwai ka bani Israila niŋ buɣum ni. Biɛɣu pia yi ti paai biɛɣu pia ni naaya bani Israila ŋun bi lahi yɛn kpe buɣum ni o tooi tuun viɛli bee o tooi tuun biɛɣu alizanda ni ka o yɛn kpe. Di ka dubana yaa ni lala maa ʒiri n nyɛli dubana maa bi siɣisi na ŋɔ litaafi ni anabi so mi bi yɛli ba lala anabi musa bi yɛli ba lala anabi so mi ka anabi musa nyaanga o bi yɛli ba lala di mi ka litaafi puuni binshaɣu din bɛ nyɛla yɔhim bi nyɛla bi kpamba Bɛ daalifanima, bɛ maŋmaŋ yi lɛbi o bini ŋɔ ka naan yi yɛli ni lala bini ŋɔ maa a yi niŋ kaza di yɛla kaza kamani di kuli suufinima bɛ ku kana ti zani ka a nya ka kiristiyanima ka bɛ mali ni paasita ŋun mali yiko din tooi che taali n-ti sokam kpe taali ni ka nyɛ kiristiyan paasita yɛn ti o taali ka naan ti o taali dimbɔŋɔ zaasa di pun nyɛla binshɛɣu din pili bɛ yaannim ni ka niriba naan bi tahi ba bɛ maŋmaŋ pili li di ni yɔhim ba ka bɛ zaŋ kalima di bimina buɣim ku di ba don paasita nyɛla ŋun yɛn ti o taali o mi ti o taali tɔ naam maa binshɛɣu bi lahi yɛn shee o dimbɔŋɔ nyɛla yɔha n-nyɛ li niriba naan bi shee litaafi puuni anabi so mi bi yɛli ba bɛ maŋmaŋ ŋma bɛ maŋmaŋ ʒiri ka ŋmɛm tab lala ʒiri maa zuɣu ka bɛ zaasa doli li ka di chaɣi bɛ niŋ katiŋ ka chɛ Duuma Naawuni jɛma. Wa garrahum fi dinihim ma kanu yaftarun ʒiri ka bɛ ŋma m-pa Duuma Naawuni, Duuma Naawuni bi yɛli li. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. Oh, bukan kandang. An mata su su me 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 وقالوا وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. Ne bi yɛrɛ ba zuŋɔ nyaan kɔli la soma zuŋɔ chim ka ka na ne ne buɣum buɣum bɛ yɛn shee illa ayyam ma'duda dabisi shɛli din ba dabisi shɛli din ba kalinli dabisi shɛli din ba ka ayyam ma'duda dabisi shɛli din ba kalinli kamani di bɔ Naawuni yɛli nolori ni ayyam ma'duda di mala kalinli dabisi din lee ba kalinli bani Israila bɛ ni daa jɛm jɛm naɣibil maa daa malila dabisi kalinli din nyɛ biɛɣu pihinahi ni nyɛli ka anabi Musa chaŋ o ti nya Duuma Naawuni biɛɣu pihita ka Duuma lahi pahi o biɛɣu pia ka di nyɛ biɛɣu pihinahi to biɛɣu pihinahi maa ayyama ma'dudat. Dabisi din mali kalinli ka bɛ daa niŋ. Zuɣu bɛ bee kpe buɣim ni, Bani Israaila zaa sa bee n-yu buɣim ni n-yaɣi biɛɣu pihinahi. Biɛɣu pihinahi maa naai bɛ yu o la buɣim ni. Ka di mi nyɛla bɛ ni ŋma ʒiri maa di ba naa bi siɣisi li na. Naawuni bi yɛli li di ka litaafi puuni, annabawa so mi bi yɛli li, bɛ ni ŋma ʒiri pa n-Duuma Naawuni, n-Duuma Naawuni bi yɛli li. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهدا Di nyɛ Duuma Naawuni bɔhima, yi mini Duuma Naawuni yi daa niŋla alikauli, domin Duuma Naawuni nyɛ ni so ŋun miɣisiri alikauli. Yi daa niŋ alikauli ka dama di yi kpi biɛɣu pihinahi n-nyɛ li ka bɛ niŋ azaaba. To Duuma Naawuni miɣisiri alikauli. Di mi nyɛla ʒiikimba Duuma Naawuni bi na ka yakiin yɛli. Duuma Naawuni ni so alikauli ka dama di ku kpɛma buɣim ni. O ni so ŋun ku kpe buɣim ni nyɛla ŋun gaŋsi Duuma Naawuni jɛma ka wuɣi o nyintaa pahi Duuma Naawuni zuɣu. Ka zaŋsi o jɛma ni yɛlimaŋli ŋun ka Duuma Naawuni niŋ alikauli ka o kpe o alizanda. Ŋun doli o daadam n-tahi shɛli na, ŋun doli ŋun Duuma Naa ni tahi shɛli na, ŋun ka Duuma Naa niŋ alikauli ni o kpe alizanda. Amaa Duuma Naa bi niŋ so alikauli kaman o tum o ni bɔri shɛlikam, o ni zaŋ o niŋ alizanda Duuma Naa bi yɛli so lala. To di Duuma Naa ni alikauli di bi yiɣisira. Di nyɛ so a soli ka a ti bɔhi Annabi sallallahu alaihi wasallam Uhudu dali n yi ku yi to tɔbu n ti kpi ya ka n chana Annabi alaihi salatu wasallam ŋun yɛn ni alizanda ka a yɛn chaŋ dunduya ni a niŋ alizanda puuni o chɛmi ka Annabi lahi bɔro o yɛn pun bɔŋɔ bɔŋɔ ka Jibril la sheena n yɛli ba ni naɣila samli samli yi doli a ŋuna a ku kpi alizanda to a shee bi yula samli maa pɔi ka a naan yi kpi A yi bɔra yi niŋ binshɛɣu kam ka samli do a duɣuri a ku kpi. Zuɣu lala bani Israaila ŋɔ yi ni nyɛ shɛm ni o naan bi ku ba alikauli ka dama di ku kpɛma booni faashee biɛɣu pihinahi di la alikauli kani. Domin di o naan yi ku alikauli o naan palli di o naan mi bi ku alikauli. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون Ka Duuma Naawuni bɔri Adama alayhi salatu wasalam ka wula ka a ya ti dahin shɛli ti ni ti yɛn laɣim ba n-laɣim sokam zaasa Lala zuɣusuŋ kani ni dasuŋ ti ni laɣim di susuŋ kani binshaɣu kam mali ka a yɛn zuɣu ka chɛli di nafsi maa di kani nyɛ di ni tooi soɣi ka chɛ kum ŋɔ a ku tooi soɣi ka chɛli ti mali lahabali daan shɛli zuɣusuŋ ni kani di nyɛ kiyaama dali Kiyaama yiɣisibu dali ka bɛ yɛn yo sokam maa ka tuun shɛli o ni tum a yi tum zaɣ viɛlli bɛ zaŋ zaɣ viɛlli ti a zaɣ biɛɣu bɛ zaŋ zaɣ biɛɣu n-ti a n Duuma Naawuni bi diri o dabili zualinsi n daa so niŋ booni ka o bi tuui ni o kpe booni la n Duuma Naawuni bi niŋ lala sokam a tuma a ni tum shɛli din ka Duuma Naawuni ti a shɛli gba di nyɛla zaɣ viɛlli ka o pahi li ka zo a nambɔɣu amaa n Duuma Naawuni niŋ ninsal azaaba ka pa ni o tumla tuun shɛli o tumdi mi zaŋ niŋ n Duuma Naawuni bi niŋ lala zuɣu ti mali habali daa shɛli bɛ ni ti yɛn laɣim sokam di nyɛ kiyama dali Zuɣusaa ka laa maa wa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamuun sokam a ni tum shɛm din ka bɛ yɛn yo a bɛ bi yɛn di a zaalinsi a yi niŋ laara ni bi ti a a yi tum tuma ni bi ti a laafee laafee ka bɛ yɛn ti a chɛba nima maa ni pahi a yi tum a kpɛ nima maa ni taali ka di yɛn zaɣ taali ka bɛ zaɣ laa ka bɛ yɛn sɔŋ bɛ bi yɛn pahi n di a zaalinsi a ni tum tuun shɛli din ka bi yɛn zaŋ n yo a amaa Duuma Naawuni di a zaalinsi n Duuma Naawuni bi niŋdi lala Duuma Naawuni bi di so zaalinsi naa قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز وتعز من تشاء وتذل من تشاء. بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Ka niŋ Naawuni yɛla Annabi alayhi salatu wassalam ni o yɛlima yani o suhima qul yɛlima Allahumma yaa nyini Duuma Naawuni maalikal mulk nam zaasa bela a nuu ni nam kam di bela a nuu ni tuutil mulka man tasha a ni bɔri so ka a tiri nam a ni bɔri so ka a tibigira a ni bɔri so ka a filinda zuɣusaa n tingbani di binshɛɣu kam bela nyini Naawuni nyini n suli a mi bi yɛn ti so ka so bɔha bɔni ka a ti o bee ka so yɛli a ni di ti o nyini ni bɔri so ŋun ka a yɛn ti lala na nyɛli a ni yɛn deei nam so sani a ni bɔri so So n kani yɛn bɔha wula ka bɔ ni ka a yɛn deeli miri ka a deeli yi ni bɔ so shɛli ni ka a niŋda zuɣusaa ni tingbani di bi za ka biɛla din su di zaasa a ni ti a ni bɔri so ka a tira ka mɔni a ni bɔri so so ka di ni yɛra aliheri kam bela a nuu ni ka a tira zaɣ biɛɣu kam bela a nuu ni ka a taɣira ka naan yɛra innaka ala kulli shay'in qadir ka naan yɛli Naawuni nyini n-lahi nyɛ toora binshɛɣu kam puuni lala Aduwa ka anabi alayhi salatu wa salam ni duba na yu shɛli nyɛ yu gahinli la di bela diɛmbu ŋɔ puuni a yi zaŋ zaŋ boli duba Naawuni Naawuni nyɛla ŋun yɛn wum a daadua a suhu duba Naawuni ni duba maa nyɛla ŋun yɛn deegi a daadua ka naan kana n-ti naan nyɛla a yi zani paai naam. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Karakatini tuliju layla fi nahar Nima Naawuni ŋun mali yuŋ yuŋ di yi waɣa ka o zaŋli o piili n kpɛhi wuntaŋ ni bee wuntaŋ yi waɣa ka o ŋmaai wuntaŋ maa zaŋ niŋ yuŋ ka di zaasa waɣa ni niŋ saɣisi Tuliju fi nahar ŋun duma daa niŋ lala wa yukawwiru layla ala nahar wa yukawwiru nahar ala layl ŋuni n malili n kpɛhiri taba shɛɣuni a ni nyɛ ka wuntaŋ waɣa n gari yuŋ shɛɣuni Wuuni mi ka a nya ka yuŋ waɣa n gari wuntaŋ ni di zaasa duba Naawuni ŋun mali li kpɛhiri tabi ni ka zaasa n ka ti niŋ dɛdɛ o ni bɔri ni shɛm bee a di ka ka tɛha waɣa li ti nyɛla dɛdɛ so di moo yi ka ti waɣa duba Naawuni ŋmaai li zaŋ kpɛhi di moo ni di moo mi ka ti waɣa ka o ŋmaai zaŋ kpɛhi di moo ni di moo maa zaasa ni di waɣa ni nam maa bela o nuu ni. A ka ti lihi tab shɛli ka ti puhiri Azafar saha kaza ka puhiri Azafar kaza ka ti kana ka di taɣi di zaasa ŋɔ nyɛla naa maa nam yiko ka o mali niŋda din wuhi kamani ŋuni n-nyɛ yiko naa so n-ka mali yiko so mi ka niŋda ŋun niŋda وتولج النهار في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت ka o yihiri bin niɛm bin kpiŋ puuni ka afa shab kana ti yɛla naa kana ti lihi dobino dobin kpilli ka bi zaŋ biri ka ti lɛbi dobino naa kana ti lihi galli noo yila galli na noo mii lahi nyɛri galli noo yila galli na noo mii nyɛri galli. Ka lahi yi kalinli maa puuni na zuɣu bɛ yihirila bin kpiŋ bin niɛŋ puuni ka yihi bin niɛŋ bin kpiŋ puuni ka a nyɛ musulimi ka o dɔɣi o bia ka bia maa pa musulimi ka ŋun so pa musulimi ka o dɔɣi o bia ka o bia maa nyɛ musulimi a ka ti nyɛ dimbɔŋɔ zaa sa n Duuma Naawuni kpɛ maa o nam iko n bala ka o niŋ so mi bi bɔhiri o bɔ ni ka a niŋ lala ŋun naɣ bɔhira bɔ ni ka a niŋ o bi niŋ yɛltɔɣa shɛli ka bɔhiri o bɔ ni ka a niŋ ŋuni n nyɛ ni so ŋun niŋ ŋun bɔhira bɔ ni ka ni ka zaa amaa ŋun bi to binshɛli ka so bɔhiri o to tam shɛli kam zaa o ni bɔ shɛli ka o niŋda din mi ti ni o niŋli domi o bi yɛn niŋ binshɛɣu kam fa shɛli ni hikima o bi yɛn zaŋ binshɛɣu sɔŋ shɛli fa shɛli ni hikima nyɛ ni nya ni pa di dooshee maa ŋun mi ni di dooshee n bala maa di ku doli luɣu shɛli polo ka di niŋ fa shɛli ni maa di zuɣu ka o zaŋ sɔŋ nimaani zuŋ o nyɛla hikima naa ka o niŋ binshɛɣu kam fa shɛli din tu nyɛ ni nyɛ niŋ ka bi tu ŋun sani di nyɛla binshaɣu din tu naa o ni bi niŋ binshaɣu ka so bɔhiri o n bɔhiri o niŋ ka zaa laa Ni bi bɔhiri o bɔ ni ka a niŋ laa amaa bɛ ni bɔhi a bɔ ni ka a niŋ Naawuni ni bɔhi a a ni niŋ shɛŋa maa mani yɛli ni a niŋ li bee man yɛli a ni a niŋ li o yɛlimi ni a niŋ li amaa di bi Naawuni bi niŋdi shɛli ka so tooi bɔhiri o bɔ ni ka a niŋ li kadama de Maka chɛfurinima bɛ daa kana ti naan yɛli ni bɔ niŋ lawla nuzila haazal Qur'an ala وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين القريتين عظيم أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون ne maka chɛfurinima ban ti anabi anabitali bɛ bi saɣiti ka daa yɛli ni di ni niŋmi ka bɛ siɣisi Qur'an maa na n-tila niriba ayi bɛ nyɛ bundaanima Taif ni Maka m-bɔri bɛ ni bɔri shɛba ka di bɛ naan bɔri ba ahum yaksimuuna rahmata rabbika bɛ ni piriti Duuma Naawuni tarili Duuma Naawuni tariti o bini nahnu kasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya ti di nyɛ bin piri bi biɛhigu bi yɛn di binshaɣu dunia ŋɔ puuni wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat ka tibi ŋun bɔŋɔ zuɣu n siɣisi ŋunbɔŋɔ na n kpuɣi ŋunbɔŋɔ liyatahida ba'dukum ba'dukum suhuriya ni bi zaŋ lala maa zaŋ n kpuɣi taba suhur yaani ansarisi domin sokam a mini niriba biɛni ninvuɣu yino yino ka a mini biɛni ka di bi naan ti kpuɣi a zuɣu ka a yɛn saɣati o a nyɛ ka ka a maandi ansarisi ka niŋdi o zamba di bi naan ŋuni kuhura ŋuni tira ka daa niŋ n Duuma Naawuni nambɔɣu ni o rahama ni o daliheri ŋuni n-sɔɣi ni shɛli bɔri ka a bɔri shɛli yɛli ni lahi shɛli pa di nyɛli di zuɣu a mini yi beni ka Duuma Naawuni ti tibigi o nyɛ mi ni Duuma Naawuni tibigi o a mini o beni ka o kalli ka ti yɛli ni ni Duuma Naawuni ti o liɣiri maa a mini nini beni ka o pa naa ka ti di nam ti mo jilima a mini nini beni ka Duuma Naawuni ti ti o karim afa n-nyɛ o ka a mini o ʒiya ka maa ti tooi tim o jilima zali shɛli ka o tooi tim o jilima so ku ʒiya luɣu shɛli polo zali ni paɣa shɛli Duuma Naawuni ti o zuɣu tam shɛli din ti niŋ naai ti o jilima pa ŋun ka a ti jilima maa Naawuni ka a ti jilima maa a mi bi ti o jilima Duuma Naawuni ka a bi ti jilima maa a mi zaŋ o yuli Naawuni ka a zaŋ o yuli maa di zuɣu a mi nini beni n saɣi bee a gari o ka Naawuni ti tibigi o mi ka a zaŋ n zibigi o yuli A zaŋ o yuli Naawuni ka a bi saɣi ti tuun shɛli o ni tum maa din chɛ ka a zaŋ o yuli maa din duhi naa ni gba o ni tira o ni bɔri so di zuɣu tam shɛli kam nyɛ musulimi nyɛ din nyɛla N Duuma Naawuni yi niŋ so aliheri, ka a baŋ ni Duuma Naawuni ni niŋ maa, nyin gba din kanna. Di pa shɛli o din ni kana asibaasi ŋɔ maa, a mi din ni kana zaawuni. Di mi nyɛla zaawuni ka o kana, di pa shɛli asibaasi a gba din ni kana. So ti aliheri pa yibu ka zaa kanna. Sokam malila N Duuma Naawuni zuɣu tam shɛli. Sokam malila Duuma Naawuni zuɣu tam shɛli ni o yɛn ti o o yɛn ti o nima shɛli. Zuɣu nyin musulimi ŋɔ ti yɛn maɣili ni Duuma Naawuni mi ka a chɛ a Duuma Naawuni niŋsira nɛma ka a zaŋ zaŋ tuhiri o Duuma Naawuni ka bi saɣi ti maa. Bee ka zaŋ zaŋ je o ka lebi jɛlinsi a mali ti o daa be kpɛ ŋɔ ma ti la ti mo daa be kpɛ maa ka Naawuni ti tibigi o nyin gba tibigi o. Zuɣu Duuma Naawuni nambɔɣu ŋuni n-tiri o ni bɔri shɛli. Duuma Naawuni rahama ŋun siɣisi li o ni bɔri shɛli. Din tuui shɛli polo m-bala ka nyɛ ni bɔri ni shɛli m-bala. Nyɛ ni di yɛli shɛli polo ni tuba ka di ka din tuui shɛli polo m-bala. Ŋuni ni zaŋ shɛli nimaani ka di tuui. Duuma Naawuni mi bi zaŋ binshɛɣu zali luɣ shɛli polo din bi niŋ faashee luɣ shɛli polo din niŋ nimaani ka o mali n-zaana. A di nyɛla a niŋ imaani ni dina ka zaɣ deeli to din ka booni mumin amaa a zaɣisi to a bela ninvuɣ shɛba bɛn nyɛ bɛn bi saɣim deei n Duuma Naawuni zaligu bɛn nyɛ munaafichinima. Naam. Ni bɛ daa wuhi turju layla fi nahar wuntaŋa di yi waɣa ni bɛ Naawuni n ŋmaai li mi kpɛhi yuŋ o ŋmaai li mi n kpɛhi yuŋ yuŋ gba yi waɣa ni bɛ Naawuni o ŋmaai li mi kpɛhi wuntaŋ ni ka di zaa siɣisi taba Lala ka Duuma Naawuni niŋda ka yihiri bin nyaŋ bin kpiɔŋ puuni ka yihiri bin kpiɔŋ bin nyaŋ puuni ka afa nim kana ti ŋmahinli ni kamani galli noo n nyɛri galli galli mii na waɣari noo noo n nyɛri galli galli n waɣari noo ni ka lahi zaŋ ŋmahi galli kamani dobino ni dobin kpilli ka bi zaŋ biri ka di yina ni dobino ka bi di lala ka afa nim ŋmahinli to zuɣu binshaɣu kam bi naan yihirila o ni boli binshaɣu o ni boli shɛli na poi ka bi ti naan dɔɣi ninsala ni bi naan nimo ka niŋ ti paɣa Hawa ka bi zali o pua ka dɔɣi o ka lahi niŋ ti ban kpalim ka bi za ti puhi ka dɔɣi ti lala ka Duuma Naawuni ka o tumdi o tuma so ni bi bɔhiri o o ni tumdi shɛm zuɣu ka naan kana ka a nya ka ŋ-ŋɔ afa titali n-nyɛ o ka o bia nyɛ chɛfura ka a na ŋmahi ti maa ni ni a na wuhi o ka a kana ti yɛli ŋɔ chɛfuri n-nyɛ o ka o dɔɣi musulimi ka Duuma naan ŋmahi ti ŋmahinli ni Anabi Ibrahima mini o ba di zuɣu dimbɔŋɔ zaa sa nyɛla n Duuma Naawuni bɔbu ni nyɛ ninsala a kana ti ma kaman n nyɛ ni bɔri shɛli di ku niŋ ŋun ni bɔri shɛli din yɛn niŋ nyɛ din nyɛla a doli binyɛra shɛli ka a doli zaŋ tum tuma amaa a ni bɔri shɛli di ku niŋ n Duuma Naawuni ni bɔri shɛli din yɛn niŋ yɛn doli ni kuli a yi ti bɔri shɛli ka di niŋ maa n Duuma Naawuni pun lo ni di niŋ ka di kana ti niŋ n saɣisili maa a yi ni bɔri ni zuɣu maa a ni bɔri maa zuɣu ka di niŋ Naawuni pun zali li ti yɛn niŋ ka a lee bɔri ni ka di niŋ waafu ka di dina amaa paɣa bɔri a bɔri maa zuɣu ka di niŋ n Duuma Naawuni ni bɔri shɛli di yɛn niŋ di mi yi niŋ ka a saɣi ti nyini musulimi n Duuma Naawuni a ni bɔri shɛli di bi niŋ ka Naawuni bɔri shɛli ka di niŋ saɣi ti li din ka bɔri imaani bili ka yi saa a ti yɛli ma ni binshɛɣu din sɔɣa domi a pala ka a ni tɛhiri li Di ba shɛhiri ti a naa kɔŋɔ a ni nya shinkafa kpalaŋ pihinahi ka a ti bi nya ka yɛla kpalaŋ pia saɣiti n Duuma Naawuni aliheri n-nyɛ li ka o niŋ Duuma Naawuni ka o niŋ binshɛɣu ka pa aliheri a yi bi tɛhi paai lala ka Duuma Naawuni ti a gari lala di zuɣu dimbɔŋɔ maa zaa sa nyɛla Duuma Naawuni tumtumsa ka o tumda ninsala ka yiko di puuni ninsala ka noo di puuni. Ka ti su ka aliheri so kandi na bɔha bɔni ka a ti o bɔni ka a ti o. يشاء بغير حساب. Ka duba Naawuni ka o tiri so sokam o ni bɔra, o ni bo so ariziki, ka pa ni bɔhigu m-beni. A yi yina, amaa paai ka ti mali luto n-di ka di Naawuni ti a, di ŋuna shɛtɔɣa ti a maa, di ŋuna ka di puuni. Binshɛɣukam nyɛ haramu a zaŋ niŋ n-nyɛ liɣiri ka duba Naawuni ti a. Shɛtɔɣa ni dini m-bala. Duba Naawuni bi tiri o dabili binshɛɣu din nyɛ haramu. Duba Naawuni bi zaŋ haramu bi ti o dabili. A yi ŋmaai loto di to shɛtɔɣa ni ti a maa ka duba Naawuni ti a. A chaŋla buɣula sani ka o ti niŋ liɣiri ka a nyɛ liɣiri ka Naawuni ti a. Shɛtɔɣa ni ti a duba Naawuni ka bɛ niŋ a hisaab di o kiyama dali. Doo naa bi pili ŋara a bi zalila a bi duhi o tuma di gooi niŋ hisabi amaa a chaŋ buɣula sa ku tala shɛŋa ŋɔ zaa a zaŋ a ka zaka a bi zaŋ masira a ka laara a bi zaŋ jiŋli a ka jiŋli jama di bi so po di puuni a zaŋ ti haji a ka haji a zaŋ naan yi tuuri kam di ka nima naan ku deei fa shee la shɛli nyɛla halali amaa chaŋ ti di haramu la di ŋuna hisaab beni di gari hisaab ŋɔ nyɛla ni ŋuna ŋun yi taɣa amaa a chaŋ ti zaŋ buɣa liɣiri ŋuna a mali hisaab kiyama dali bɛ nahi hisaab kiyama dali di alizanka maʒini gba niŋdi zuɣu di ŋuna bɛ nahi hisabi naam. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاة ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. Aya ŋɔ pumpɔŋɔ ti tuma m-bala ti tuma m-bala la yattakhidhi l-mu'minuna l-kafirina awliya ti tuma m-bala ka a chaŋ ti nya musulimi n-nyɛ o o mini musulimi daa nyɛla chɛfurinima bɛ ni bɔri shɛli din nyɛ dɛdɛ ka o paai bɛ zuɣu ka bɛ tuhiri musulinima ka o paai bɛ zuɣu ka bɛ zaŋ kpala musulinim zuɣu Nduba Naawuni yɛri ti ni ti mira ka ti zaŋ n nyɛ mumin ka a chaŋ ti kpuɣi chɛfuri zɔri ni a mira ni a niŋ katiŋa mi ka a chaŋ ti kpuɣi chɛfuri zɔri ka di nyɛla a binshɛɣu kam a mini o beni yuuni wuntaŋ ni yi shaawara ni binshɛɣu kam zaa sa ka chɛ a mabihi musulinima. Di mooi maa ka di mi pumpɔŋɔ din niŋ ku pali ti biɛhigu puuni ka a nya ninsala ka o mini chɛfurinim bɛ n tumdi tuma o bahi ka musulinim puuni musulinim sɔŋsim di kani amaa chɛfurinima bi sɔŋsim bini ka bi lee sɔŋ gari musulinima cheeji nim yɛn niŋ yɛltɔɣa shɛli bini ka bi yɛn sɔŋ n gari musulinima musulinima bi tɛni biɛri ŋɔ ka bi yɛn sɔŋ naa mi ka a zaŋ chɛfura n zaŋ lɛbi asima ka chɛ a mabihi musulinima naa mi ka a niŋ lala n dubira n yɛli maa ni ŋun ŋun niŋ lala. To ŋun baŋ ka bɛ be o niŋ katiŋ ka chɛ duɣu Naawuni. Nim faashee ninvuɣ so to ka attakiya a ni nya kaman shi'i a mini shi'i ni beni pahi shɛm ka a bi baŋ ni shi'i n-nyɛ o domin tɔbu shɛli kam zaa a yi yɛltɔɣa shɛli o bee niŋ a gadama. O zilli zuɣu amaa ka o su lee niŋ a gadama o takiya nyɛla binshaɣu o ni yɛri ŋɔ maa di bi viɛla Naawuni jɛli a mii di bi bɔrili amaa ka a mii a yi bi yɛlli nimaani maa a ni nyɛ tuuta ka a zilli yɛlli maa di ka a suuni ka a zilli saɣati o di ka a suuni Di a bɛ luɣu shɛli polo n mi naan bɛ za shɛli a ni ʒɛya ŋɔ bɛ ni yɛ binshɛɣu maa a yi niŋ ba kadama nimaani bin yiɣisa ka a saɣati ba amaa ka di ka a suhu ni kadama di a ni niŋ shɛli n tiri maa yɛlimaŋli n nyɛli takiya di bela nolini di ka suhu ni di bi ka tuma ni a nolini ka a yɛn yɛli amaa ka a suhu lebi dihitabili amaa binshɛɣu chɛ ka a suhu ni ka a ti deei binshɛɣu ŋuna di lahi bela tukiya di lebila yɛlimaŋli zuliya sabi so bi liri o ni bi ku o ka yɛli o tu anabi ka o tu anabi o mi tu anabi ŋɔ ka imaani pali o suhu domin o mi niŋ la bi ku o ka o kana ti yɛli anabi alayhi salatu wasalaam bi yɛn ku o ka o niŋ shɛm ka duuma naa susi aya na. فمن كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. Nini muso ŋɔ ti yɛn baɣali ni duba naawuni ka bi ti gbaai gbaari shɛli bee kpɛhi kpɛhiri shɛli n bori ni a yɛli yɛltɔɣa shɛli din nyɛ chɛfuri nim bɛ ni mali taali ka a imaani biɛni a suhuri kamani lala maa di tooi niŋ ka a yɛli yɛltɔɣa ŋɔ maa ka imaani maa na pali a suhu kamani a ni yɛli shɛm ŋɔ maa a yi yɛlila binshɛɣu din chɛ a tiligi amaa a bi yɛli maa ka dihi tabili amaa ninvuɣu so ŋun dihi tabili o imaani nyaanga ka dihi tabili lala di ŋmanila ŋun lebi chɛfura amaa ŋun yɛli ka pa o dihi tabili di mi o bɔbu ni o tiligi dola ka taali to lala so bɛ o daa yɛli ka kana ti yɛli adamu alayhi salatu ka o niŋ chɛfuri tali ka ayi ŋɔ siɣina ka a na bɔ wula ni nyɛla a ni yɛri maa ŋun ni o ni yɛri maa ka imani bɛ o palli o suhu ni ŋun bi lan labina yin yɛli maa Bi lahi labila ni n yɛli maa zuɣu bɛ naa muɣusigu luɣu shɛli polo naa yɛltɔɣa shɛli mususu ni zaɣisi ka imaani bɛ a suhu ni n pali a suhu ni ka a mi ni ni ŋɔ pa yɛli maa ni yɛli amaa bɔbu naa yɛli tiligi ka di bela a zinli zuɣu di wuna a ka taali amaa a yi dihi tabili ka yɛli di ŋuna lebi chɛfura a yi dihi tabili bin bɔri shɛba ka yɛli ŋɔ a ni chɛfura amaa yɛli ŋɔ naai ni ka bi tukiya di ŋuna shari'a bi bɔŋɔ amaa a yi dihi tabili ŋuna di saha maa a lebi chɛfura naam ويحذركم الله نفسه n duba naawuni ni o varisiri tinim bin kpuɣiri chɛfurinima n lɛbi ti simnima ka mali ti zaɣ shɛli n tɔɣasiri ba n na ti n tɔɣasiri ba a lihirila kaman chɛfuri ku tooi zaŋ binshaɣu ti bi sunsuuni ŋɔ ni bee n yɛli binshaɣu ti bi sunsuuni faashee musulin nim bɛ tooni musulin yɛn bɛ tooni n doli ba n yɛrili ka bi naai na amaa bin zori dabiɛm Bin zori dabiɛm ni bi zali binshaɣu tabi chɛ ka maa bin zori ti mi amaa ti ka bi zali binshaɣu ti nim bɛ tooni n yɛri ni ka bi sapoti ti amaa bi ko ka o yɛri ti zaligu maa bi ku tooi niŋ lala ku lihi ti tuma puuni Kpɛm tuma kam puuni n ti yɛn nyɛ bɛ yɛn mɔŋ bɛ ni zaŋ kpɛm bɛ ni kaza bɛ ni kaza dini m be tooni pamiri kristian ŋɔ yɛn be tooni bɛ ni zɔri ti bɛ mi kana makaranta ni n ti yɛn ni kpɛha bɛ chanila bɛ piila ka tani n ti zali bɛ alisuma Ka ti ni tooi bi chɛ suhuri ka piri asiri ka kristian nim maa ʒɛya bi tooi yɛli musulimi daa yɛlli musulimi daa yɛlli amaa bi daa bi yaagi noli Ka ti bɔbi ba bɔhisi ka bɛ yiɣisi ka bɛ yiɣisi. Don bugdoo za binshɛɣu ti ni musulima ti ni gbari ti musulinsi tiri ba. Di ba a gbari musulinsi ka gbubi musulima maa viɛnyɛliŋga bɛ zɔri a mi. Sukutu ŋɔ shɛba daa beni ka bɛ ni bi di puhi jiŋli ka musulinima zaa bihi maa zaa ka puhi jiŋli ka bɛ saɣi ti ba. Bɛ ku tooi zaŋ n-zali binyɛra ti zuɣu. Ti ni gbarigi ti musulinsi ti bi ti musulinsi maa yɛlimaŋli, ti bi gbubi li viɛnyɛliŋga, ti zaŋ ti nuu pa musulinsi maa zuɣu, amaa di ka ti suhuri ni. Amaa a gbubi musulinsi viɛnyɛliŋga, wuhi so di ni tooi ni zali binshɛɣu musulinsi ni ka a beni. Bibihi ka bɛ yɛli ba Africa ni bɛ lahi yɛla ti puhi jiŋli ka bɛ yi yina ti puhiri zamaatu jiŋli. A bi zo bi zo bi zo ti bee ka zo ti bi zo bi ka ko n ma ti daa shɛli toɣasiri ba n gbari bi sunsi tiri ba bi shɛli ka bi ti yɛn zaŋ ti ni zaalli bi shɛli ka bi ti bi sunni ti ni zaalli dimbɔŋɔ zaasa di nyɛla binshaɣu n duuma Naawuni ni saɣasi li ka a deei saɣasi li di zuɣu duuma Naawuni o ni ti ka sani. Duuma Naawuni ni o varisiri ya o yaa zuɣu la musa o varisiri ya ni tuun bɛ shɛŋa yi turi maa zaasa wai a yi bi chɛ wai ti gbaaga ni o Naawuni naɣisirila ninsala o bi tabila ninsal yɛla o naɣisiri a mi ni o nya a niŋ tuuba o naɣisiri a mi ni o nya a ni kamani ti maa ni gala a yi labila ka o deegi a domi di o naan bi niŋ buɣum ni o zaŋ zaɣ azaaba o zaŋ ni o zaŋ varisi ti di o naan bi bɔri ti ni ti kpɛri buɣum ni o yuɣaziri la nafsa di o naawuni ni o niŋ katiŋa ka chɛ nyɛ ŋun chaŋ ti zaŋ ŋun deei Yahudawa bee Nasara n-zaŋ lɛbi asiba ka chɛ a ba bee musulinima ka chɛ musulinima to di bi daa niŋ katiŋ ka chɛ a di bi daa mi niŋ katiŋ ka chɛ dabili o labisi nyɛla buɣim ni di chaŋ di bi daa ti niŋ katiŋ ka chɛ a gbubi a musulinsi gbubi a ba bee musulinsi bee ka a ba musulinsi daashinsi n-viiri n-wuhiri bee n-chɛfurinima Bɛ ka a kana ti sapoti kafirinima ka bɛ tuhiri musulinima tuma shee bɛ ka a sɔŋdi ba ka bɛ zaani musulinima zaashɛli din bi niŋ kamaata dimbɔŋɔ zaasa di nyɛla di daa yɛli o yuhadhirukum la di ni o varisiya ka yihi o maŋ ka chɛ a a yi bi niŋ to di daa o yihi o nuu ka chɛ a di daa mi yihi o nuu ka chɛ a anabi so nyɛla buɣim ni zuɣu ti suri di Naawuni O ni yi o nuu ka chɛ ti o yom ti nambɔɣu ka dolisi ti ka di ti ka tari din karim shɛli din dɛdɛ di bi daa niŋ ti nambɔɣu ti bi niŋ shɛli ka sarigi ti zo kpintali jɛli di bi Naawuni o chɛli paɣa ti din mi ka ti tabi kali zuɣu o zaŋ ti ti laana ti ni sarigi shɛli di bi Naawuni o yom ti nambɔɣu. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد to zuŋɔ goli dabaayi ti yi lariga m-bala ka ti daalifa kpɛma ti yoona Afa Tamfo ka o pili ʒii ŋɔ maa din nyɛ aliheri ʒiya zuɣusuŋ ʒiya goli ŋɔ yuli Ramadan, Ramadan.